Tutti! E dietro anche! La calciata! Dai, Berto! Va dentro! Anche Feltre. Eh sì. Ma dal primo tempo o No, secondo tempo. Cioè, fino al primo tempo perdevo 1-0. Fallo! Cretini! Oh, sveglia! partita! Svegliate, svegliate, scantate! Vai, Pola! Varda, arbitro, varda che te tol in giro! Te tol in giro, arbitro! Ti sta prendendo in giro, arbitro! Ah, e ora sì che se avvicina, che vedo. Bravo, bravo, bravo! Vai, vai, vai! Bravo, Seba! Vai, vai, Nico! Vai, Seba, vai! Dai, che xe tuo! Dai! Dai, Seba! Tipo sempre uguali i risultati. Alza, alza! Regai, regai. Apena pasà Pasqua, i regai xe boni pa dopo Pasqua. No! Vai, vai! Vai, vai, Selva, atacalo, atacalo! Vai, vai! Dai, dai, dai! Dai, dai! Esci, esci! Cori, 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 cori!